Yog tom qab tom phais ntses. Kuv yog phiab na, tsob zog. Lub neej yog hav zoov mas lom zem tshaj no. Ntev ntev mam tau tuaj ib zaug mas kuj sab thiab tab sis kuj los lom zem kawg li na. Cov yawm kwv no mas kuj nquag kawg tab sis tsuas nquag thaum tsis tau muaj ntses, muaj ntses ntau mas nkees phais tuaj mas lucky kawg thiab. Kwv quaj kwv quaj nram hav dej los xwb, lawv tias ntau dhau lawm kwv tsis tau na. Ib co loj li no thiab. No mas ntxim qab kawg, yog tias muab tshiab kiag. Cov no mas ib co ntses dab tsi ne, cov no hu ua ntses huaj yij los dab tsi. Nyob teb chaws Viaj Nam li, nyob npab no, lawv cov Nplog pom lawv thiaj tias Viaj Nam muaj ntses loj thiab. Cov no mas yog tsis yog teb chaws sab nraum ub, yog peb teb chaws Nyab Laj na. Nyob rau sab qaum teb ntawm peb lub huyện Mường Nhé. Ib co loj li no xwb, nej cov phooj ywg nej tus muaj sij hawm mas tuaj kuv mam coj nej tuaj noj kiag na. Cov no peb xuas tes ntes xwb. Tab sis tus dej muaj ntses li ces peb ntes thaum 7 sij los txog 11 sij ib tag hmo es kuj tau npaum no thiab. Peb ntes thaum ib hmo xwb na, ib hnub mas ntes laib tab sis mas tsis tshua ntau li no. Tus dej me ib yam tus no, me me no qab qab no tab sis muaj ntses heev. Tim no hav zoov. Hav zoov mas muaj ntses ib kais xuv xwb os. Peb ntes los ntawd ntshe muaj, peb los ntshe muaj 2 los 3 kilomev li os. Cov ntses no los muaj, cov qab kawg, cov maum khaum loj loj ib yam tus no los kuj muaj kawg. Tej tus no loj loj, cov ntxim qab xwb os cov no. Tab muaj tej tus luaj no na, loj dua yawm yau xeem Nyaj Npab na. Yog kuv tsis yog yau thiab tiav hluas thiab ntag. Tab sis yau dua peb pab ces yau xwb. Yau dua peb ces hu yau no xwb tab sis qhov tseeb mas loj. Cov loj li no xwb, yog tias muab tshiab kiag mus npaum roj thiab. Ntshe qab heev. Tau ib tog seev nkaus no. Seev mas tias tsawg. Cov yam no mas ua ntses los ntses ntws xwb. Kuv mas xav nrog lawv ua kawg li tab sis mas tsis muaj tus thaij kuv lam thaij xwb. Xav kawg ho, cov ntses loj no mas xav thaij kawg. Ib co ntses ntau hwv, ib seev nkaus. Yuav thaij tag nrho. No tiag. Muab ntim kiag rau lub seev no thiab. Thaij tag mas yeej muaj lub seev no ib seev lawm. Kuv thaij tau ib qab seev no. Quav ntses qaub sav. Zaum no noj quav ntses iab mas ntau tiag.